بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ihi, atan, ay atmaten, a tisetmatin, widak i yesɛeddin lbak aseggas-agi 2020. Akayad n useggas-agi, ncallah, ad twalim, yeɛni, la feuille n lbak ad wen-d-fken amek ad tesɛemrem, yeɛni, كيف نملأ ورقة الامتحان. Di tazwara, ad tafem dagi, idan, walim, امتحان. الكلمة الأولى، من بعد دورة، من بعد شعبة، من بعد اختبار مادة، من بعد اليوم، من بعد الإمضاء. الإمضاء dagi المترشح. Ad nebdu dagi امتحان شهادة البكالوريا. Ad tketbeḍ. Dagi دورة سبتمبر 2020. Dagi الشعبة، أدب، مثلا علوم تجريبية، رياضيات، الشعبة. Seddaw-agi اختبار المادة، lmadda-nni n la journée-nni, n wass-nni, مثلا amezwaru, مثلا اليوم الأول، الأدب العربي، مثلا كذا، يعني lmadda n wass-nni, الفرنسية، la journée-nni ad tesɛeddiḍ. Dagi اليوم، la journée-nni, مثلا الأحد، premier jour، الأحد 13 سبتمبر 2020. الإمضاء dagi, faut faire attention dagi, الإمضاء ilaq dagi kan, di le vide-agi. Mačči daxel wagi. Dagi, wagi, il faut pas les toucher, wigad-agi. Xaṭer dagi tettkupi la feuille, ad ǧǧen wa akked wa. هذا المكان مخصوص لرقم، يعني الإغفال. Ur ten-tettouchi ara. Dagi ad tessenyiḍ. La place-agi, dagi. Daxel-agi, le vide. Ad nɛeddi lǧiha-agi. الجهة الثانية، yella اللقب. S اللغة العربية, ad tketbeḍ llaqab-inek. Mbeɛd yella الاسم. Ddaw تاريخ ومكان الميلاد. Tketbeḍ la date de naissance, ur tettu ara le lieu, المكان. قال مثلا كذا، 2002، مثلا في بوغني، في تيزي وزو، في بين دوالا، كذا. Dagi, إذن تاريخ ومكان الميلاد. La date de naissance et le lieu. Amkan-agi, il est très important wagi, ad twalim رقم التسجيل. Donc, le numéro-inek dagi, yesɛa tmanya les chiffres normalement. Ad tesmerkiḍ sin, sin, sin les chiffres bac ur tettuḍ ara. Wagi, إذن, c'est le numéro-inek i yellan di la convocation. هذا رقم التسجيل الموجود في الورقة ɣur-k. Ama wigad-agi ad twaliḍ dagi, les cases-agi, ketben 1, 2, 3, wigad-agi ur tettouchi ara wagi. هذا المكان، يعني، مخصص للحراس، اسم ولقب وتوقيع الحراس. 1, 2, 3, ur tettouchi ara. إذن هذا المكان، faut pas le toucher, wagi kif kif, wagi kif kif. Tlata-agi, il faut pas ten-toucher, wagi ǧǧa-ten akkagi vide. Mbeɛd dagi, yella اختبار مادة، lmadda n wass-nni. Lmadda, يعني, ad temtaḥneḍ في ذلك اليوم. مثلا، المادة الأولى الأدب العربي، مثلا، تاريخ الجغرافيا، الرياضيات، الفلسفة، tketbeḍ daɣen dagi. Attah la feuille, ay atmaten, amek? هذه ورقة الامتحان. Dagi llan les numéros. 1, ad tdewreḍ, ad tafeḍ 2, 3, 4. Donc, il faut pas ad terreḍ الأرقام. الأرقام-agi موجودة في الورقة، أربع صفحات. Si deffir-agi, ad tafem tella tani, amek i qqaren akkenni tura, نصف الورقة. نصف الورقة-agi, ad twalim dagi, wagi ur tettouchi ara daɣen. Si deffir, wagi, ur ilaq ara ad tettouchiḍ si deffir-agi. Wagi atan, kteb-d dagi: تملأ هذه الخانة إجباريا من طرف المترشح في حالة تقديمه ورقة الإجابة بيضاء. Dagi في حالة ma yella yefka-d la feuille vide. Donc, keččini, ncallah, ur d-takiḍ ara la feuille vide, je crois. Donc, wagi, ما راكش معني بالأمر, donc ad d-tuɣaleḍ directement tkemmleḍ la feuille. Voilà, donc la feuille, la double feuille, tesɛa rebɛa tewriqin, ثلاث صفحات deg-s, الصفحة الرابعة, quatre. Donc, tesɛa الأوراق. Sagi d la feuille, ad tettwalim mliḥ, bac ad iẓer yiwen, hada amek ad tebduḍ ad tketbeḍ da. Sagi ad tketbeḍ akkagi. Même en français, la même chose. Ad teččareḍ akk amkan-agi. Mbeɛd ad tebduḍ ad tketbeḍ syagi ar dagi, akkagi, s trumit, normal. Atan aytmaten, akka, ncallah, nedɛu, ncallah, i wakken, yeɛni, ad d-tawim lbakalurya-agi, ncallah. Ama les intercalaires, tu vas les numéroter à partir du 5. الصفحة الخامسة، السادسة، السابعة، ad t-terreḍ mbeɛd daxel. Voilà. Atan la feuille, ad tt-id-ɛawdeɣ bac ad twaliḍ mliḥ. Atan imala, nenna-d الامتحان، بعد الدورة، الشعبة، اختبار مادة، اليوم، إمضاء, ur tettu ara dagi. Nenna-d amkan-agi, il faut pas le toucher. Dagi, اللقب في اللغة العربية، الاسم، المكان ميلاد، تاريخ ومكان الميلاد، la date de naissance et le lieu, et رقم التسجيل. Daxel-agi, kteb-it s leɛqel. Daxel-agi, amkan-agi, nenna-d ur tettouchi ara. Un, deux, trois-agi, faut pas les toucher. Dagi, ad ternuḍ ad tketbeḍ اختبار مادة كذا. Mbeɛd ad tketbeḍ dagi الموضوع الأول neɣ الموضوع الثاني، على حسب الموضوع الذي اخترته، الموضوع i tewwiḍ, ama الأول ama الثاني. Akka ay atmaten, بالتوفيق للجميع، أصحاب البكالوريا، إن شاء الله ad tt-id-tawim irkelli, ad tferḥem, ad nefreḥ yid-wen, إن شاء الله. والسلام عليكم.